pensi Karbi Anglong Live apherangke aphan choro parpiklo, kachopa ateng pen kevang apot. Lam jaije ako aphrangsi neli methang amen si chethan paphrangpo. Neli men lake Solomon Ingti, Assam University Student Union along Vice President. Lapen lapu neli ar-e anat kedo lake, alangli men lake Songsar Ronghang, Assam University Student Union along General Secretary. Lamthe le arjupon phit lonang. Pini pi apotsi labangso media kehang nangkok ma pulo tangte Assam University Silchar pen kepaphrangpon non course akimi 5 years integrated post, labangso alam akimi lang apotsi kachinine atum penang an dolang apotsi kapachiniji aphansi pini labangso media abang kehanglo. Labangso course lake pining si kangpucheng lang, pining pensi kedo cheng lang. Labangso course aphan lake ningkan pho an, a course amen lake 5 years integrated post. Labangso post along labangke pining aningkan aphan abangke Commerce Department, Commerce along chotsi dolang, belek a-department along abangke, labangso course abangke pining aningkan aphan abangke avelang same Commerce Department along pining aningkan aphan kechengsi labangso course aphan ingpuponlo. Lasi labangso course along abangke lapuson henlo, nangli higher secondary pass lo pulo tangte BA charliledet pen direct dak university, dak Diphu campus along basi labangso course abangke doponpo. Labangso course charlidun longji aphan lake nanglitum higher secondary pass lo pulo tangte nanglitum dak Assam University Diphu campus along le nanglitum vang pen admission en pen ako laso course akimi kecharlidunji aphan charlidun thu longpo. Labangso course lake nanglitum ningkan pho aphan apotsi daksi M.Com, B.Com lapen M.Com an, B.Com lapen M.Com an kecharliji aphan la ningkan pho angbong alongsi dolo. Lasi nanglitum laso apor kimi kecho-en pen nanglitum labangso course along nanglitum kecharlidunji aphan nanglitum apor kimi cho-en tha, limited seat chot, seat 30 si dochot, lasi nanglitum keprapjin pen labangso course along nanglitum ali kacho-en pen nanglitum admission form kejok un daprangji aphansi kadokave aphan same pachinilo. Jongsi nanglitum lapu-an klardak pen kachini avelang pulo tangte nelitum aber along nelitum a-number chipipo, nanglitum nelitum aphan phone nang-call iklon, mo nelitum labangso alam chininelang pulo tangte nelitum aphan phone nang-call pen nelitum details alam nelitum nanglitum aphan kapachiniji aphansi nelitum chesikponlo.